Tere õhtust, armsad puuduta mind saate vaatajad. Irja Karjus, Sirje Presnal, teil käib väike tšau-tšau juba. Aga meie alustame kohe, liigume asja juurde, sellepärast, et saate aeg jääb muidu liiga lühikeseks meie suuste lobamokkade jaoks. Ja asume kohe vee kallale. Võtan siit selle klaasikese vee ja sina ütlesid täna, et veele võiks ikkagi lausuda häid sõnu või midagi sellist, mida sa soovid. Ehk siis sa laed selle vee ära. Just enda jaoks. Uh-huh. See Tallinna vesi on ju nii nagu tead, et ta on, ei ole eriti joodav kraanivesi. Uh-huh. Ja tegelikult iga vesi, mida sa ostad poest või võtad kuskil tallikast või kuskil loodusest, et sa võid sinna lausuda neid sõnu, mida sa tahad sellelt veelt siis saada. Uh-huh. Laed enda jaoks, struktureerid ära selle vee. Et on erinevad vee struktureerijaid, aga sõnadega või ütleme mõtetega on üks võimalus siis uh-huh. laadida. Kas ma peaksin siis maitse vahet ka tundma? Sa pead no, sa loomulikult võid tundma. Ja ma juba laususin sõnad Oena, peale. Kui tundlik sa oled? Uh-huh. Kõik sõltub sellest. Jumala hea vesi on. Mulle sobib täiesti. Kuule, aga kas see näiteks sidruniveega? Minu hommikuti on sidrunivett, et kas võib samamoodi või? Kui sidrun juba... Ja sa võtad poest, ostad see sidruni juba need vette, eks ole? Ja saad kõik need kemikaalid ja pestid. Just, ma tahtsin seda Sirje lõpeta ära see sidruniga vee joomine. See on kohutav. Ma lõpetasin ära selle ja no. Sorry, nüüd ma hakkan jälle. Hakkame rääkima Et ja ära arge laske restoranides ja kohvikus, kui teile tuuakse see kann ja seal on need sidruni ja apelsini tükid sees mm-hmm. koos koorega. Mm-hmm. Need ei ole kindlasti ostetud mingist ökopoest, kindlasti mm-hmm. on erandeid, aga need on need mürgiste koortega. Aga see sisu ei ole nii mürgine või on? Ta on ikka nii poorne see koor, et sealt läheb läbi. Aga pane kuuse oks näiteks sisse, mm-hmm. et kuuse oks või männi oks või mingi noh. Mis on ikki aljased, mida sa kogu aeg katta? Ja ma olen ikkagi enda korjatud, noh, mitte ma nüüd ise ei korja, vaid ma tean, kes metsast korjas. Jõhvikad pohlad panen vee sisse ja just. Siis natuke amba all teen naks-naks, nad on ju ka happelised. Ja siis vaheta kiirelt ära. Ma olen aastaid joonud sidruni vett, ma imestan, et ma olen et veel just nii ergas ja vilgas, aga ära. Ja see... Ja see ei mõjuvad ka hammastele hästi, see söövitab see happe ja. Ikkagi hambavaappe. Mm. Et kui sa oled sidrunivett hommikul joonud, siis ära tõtta kohe hambaid pesema, sest see hammas on just väga hell just nagu ja siis see hambavaappe. Tegelikult on väga hea, kui sa ei tea neid asju. Ja. Sellepärast, et läbi teadlikkuse sa lülitad endal sisse selle nupu. Et ta muutub sulle, noh, mitte niivõrd heaks tervisele. Mm-hmm. Aga samas, kui sa ikkagi pidevalt kasutad selliseid asju, mis noh, teada on, et nad kuidagi toimivad tervisele halvasti, et siis lõpuks ta ikkagi hakkab toimima, aga ta tuleb niimoodi tasa hilju. Ja lõpuks on sul Parkinson või Alzheimer või veel mingisugune seen organismis või mida iganes ja sa ei teagi, kust ta tulnud on. Muidugi võib-olla mitte see sidruniveest milleski muust, mm-hmm. aga need asjad on enamist tasa hilju hilju. Ega need üleöö ei tule. Mm-hmm. Nüüd on õige aeg lõpetada. Või siis osta seda ökopoest lõunaedikas. Või pane tilks vee sisse. Ei ole. Ökopoest ostetud on jumala hea. Ja kui sa paned sütakene, mm-hmm. see samamoodi puhastab ja teeb kõik selle, mis sa soovid sidruni. Mõtlesin, eks ole? Ja, aga see ajab asja ära. Täiesti soovitan. No, noh, metsamoor. Saimegi targemaks koha. Et hakkame rääkima siis täna üldse nendest taimedest ja ei, või, ei saagi võib-olla öelda, et ravim taimedest. Ämme ainult taimedest räägime ikka inimestest ka. Aha, okei, ja millest sa sooviksid rääkida? See on oma vahel nii seotud, et ma ei tahaks, no see jutt, et üks taim mõjutab kopsu ja teine maksa ja no, konkreetselt nagu selle jaoks toimivad, et see ei ole tarkus, et see on selline hästi jäämäe tipp, et nad ei toimi niimoodi. Et kui sa sisse ei lülita läbi enda mõttemaailma ja teadlikkuse, et siis ta ei hakka tööle, et sa võid seda teed liitrite kaupa või juua või kui sa ei tea näiteks, et milline, millele sa sensitiivne oled, et millist energiat sa kõige paremini vastu võtada, mm-hmm. ei hakka tööle su peale, et sa võid siis noh, lihtsalt rutiinselt seda juua ja ütleme seda vanavanemate tarkus kasutada, aga noh, siis ta on placebo, ta ei toimi see taime energia ei hakka tööle. Oho. Aha, vaata kuidav. Kuidas ma saan siis teada, mis see minu energia on? No hästi palju sõltub ju sest, kui palju sa ennast tunned on ja millises elemendis sa oled sündinud. Vastavalt sellele vaata, millele sa tundlik oled. Et näiteks mina tean sa, et maamärk. Ei ole.
Ei ole või? Mis märk sa oled siis? Tulemärk. Ma mõtlesin, sa oled neitsi kogu aeg. Ei ole. Ei, absoluutselt. See oli meelde jäänud. Aga kes sa oled? Jäär. Jäär. No võt, jäär. Et maamärkidel, tulemärkidel, veemärkidel, õhumärkidel on täitsa erinev tundlikkus ju. Ma rääksin selle kunagi oma tütrest, kes on neid. Võib-olla, mul ei kuskil meelde, sellepärast on praegu niimoodi. Aga räägime jääradest, siin istub kaks tükki nüüd. Jah, kaks jäära, eks ole. No tulemärkidel on see, et nende põhiülesanne elus on oma tuld siis ju tasakaalus hoida. Et see tuli liiga ei plahvataks ülesse, et ta liiga madal ei oleks. Eks siis kogu aeg tuleb tasakaalustada seda leida. Ja noh, kui me ütleme tulivesi näiteks, et mis see teile ütleb? Tulivesi, mis asi on tulivesi? Alkohol. Jah. Et alkohol on tulemärkide rohi ja oht ka. Et kui liiga palju alkoholi tõstab tule kõrgele ja kui on hästi natukene alkohol, ütleme sõrmkübaraga, et siis ta hoiab seda tuld tasakaalus ja toimib väga ilusti. Eks siis kui tulemärk on haige, siis ta peaks võtma piisa kaupa ja iga natuks aja tagante. Mitte siis näiteks, aga näiteks, mis siis juhtub, kui tulele vett peale valada kogu aeg, tuli valab kogu aeg endale vett peale, siis on see, et kui ta on näiteks, et tal on vaja seda tuld üles tõsta, aga ta kustutab selle ära hoopise. Et joob meeletult, kuskilt on kuulnud, hästi palju teed tuleb juuma, kui joob. Aga või et joob hästi palju vett. See on siis sellel juhul vajalik, kui sul on vaja kustutada seda mingisugust tuld. Aga kui sul on vaja üles tõsta, kui sa oled haige, kui sa oled nõrk ja sa hakkad ennast veega üle valama, et siis, noh, siis ei saa sul see tervenemine toimuda. Et sa pead hästi õhumärkida, näiteks ka õhumärk, mina olen õhumärk, õnneks siin jäärade seas on. et kui õhumärk näiteks hakkaks haiguse ajal sööma, mida peab tegema, siis maamärk, sest maamärkil on see, et ta peab oma stabiilsust hoidma, et ta peab olema ütleme selle maise energiaga laetud, ta peab selle läbi oma keha laskma, et siis ta usaldab seda, et siis ta terveneb. Aga õhumärk hakkab sööma, õhumärk peab kogu aeg olema kuskil lennus ja tal peab olema see energia kogu aeg avatud ja lahti, ta peab ukse praegu vahelt alt igalt poolt läbi pugema. Ta sööb ennast maho täis, siis ta on põhimõtteliselt läheb magama ja kõik kogu lugu, et ta ei suuda tema energia, siis ei suuda püsida ja tervemaks saada. Nii et näiteks sellised asjad ja veemärgi samamoodi, et veemärgile sobib vesi väga hästi, tema tasakaalustab veega ennast. Õhumärk on tõme kõikidele sellistele lõhnadele, õhust taaratavatele energiatele sensitiivne. Et kui me võtame vastavalt sellele, siis mida me kõige paremini ära tunneme, et siis see tervenemine on palju kergem keha, et me kuluta liigselt energiat tervenemise peale. Aga see, et ma olen kuulnud, et korjake Pärna puisi ja kevadel nurmenukku ja mul on kohutavalt nurmenukku tee maitseb. No kas kui ma ikkagi tunnen, et ma ju ei tea, eks ole, mida ta tegelikult teeb mingi taim, aga ma tunnen, et ta on nii hea. Ei, väga hea, aga me räägime praegu sellest, kui keha on haige. Okei. Kui sa haige oled, et siis. Ei ole, siis ei tohi nagu mingi palestas. Sest sa ei tohi energiat siis mujal ära kulustada. Just. See energia peab minema tervenemise peale. Aga loomulikult, kui sa tunned, et ega ma ütle, et tulemärgid üldse juua. Jah, mul tekis praegu väike hirm, sest ma juba alkoholi sisse kallata enda. Tundus küll väga vähe, ega veerand tunni või poole tunni tagant väike sõrm kübara täis alkoholi sisse napsata. Aga ma armastan väga vett, kuigi ma olen tulemärk. Ilmselt mul on vaja võibolla kogu aeg tuld kustutada. Okei, aga räägime veel siis nendest asjadest, mis võibolla nendest taimedest nii öelda. Taimedena ongi liiga palju räägitud, et see ravib seda, et see toda ja kolmandat. Räägime siis millestki põnevast sellisest, mille peale meil tekiks praegu see on ka vau. Mina tahan rääkida seda, et vaata, ma Irjaga siin hiljaaegu tegin intervju ja Irja rääkis, et möödunud aasta oli naistepuna aasta. Et naistepuna oli igal pool on ju. Ja see siis kuidagi väljendab see, et kui on mingit taime on hästi palju, see siis väljendab kuidagi ka seda, mis toimub parasegu ühiskonnas. Et naistepuna on justkui stressi vastu ja siis see tähendab, et ühiskond on stressis. Kas ma sain õigest aru või? See tähendab, et võib seda taime vaja minna siis väga paljudel inimestel, kui teda palju kassab. Aga me ei räägi nüüd sellest suvest, et me räägime siit eelmisest suvest. Jaa, ta kassab nagu sulle siis selleks ajast, kui sul teda, jah, kui ta vaja läheb. Okei. Et näiteks, kui oli seal Ukrainas
see sõda, me sõitsime tookord, läksime perega, siis läksime Ukrainasse, sõitsime ja terve tee äär oli kulditsa täis, et tõesti nagu hästi palju kõik kolletas. Ja mina autos räägin kogu aeg, et mis asi see on, et mingi hirmuenergia on üleval, et hästi tugev hirmuenergia. Ja hops oligi see sõdaplatsis järgmine aasta. Et noh, tegelikult ega sa märkamises ka, et milliseid taimi sa märkad, et noh, sa võid oma kodu uues ka märgata, et näiteks mul hakkab mingi taim, hakkab hästi, hästi jõuliselt kasvama, tuleb ukses sisse ja aknas sisse, see on sinu jaoks märke. Aga kui me ühiskonna jaoks vaatame, no see aasta tuleb veel hullem, see aasta oli Balderjani ja kõik täis, et ma pole üks Balderjani aastat näinud. Mis on, milline Balderjani see välja näeb? Ta on sõike roosaka õiega. Kas see ei olnud see põdrakanep? See kõrge, see, millel on need lilla. Issa, ma ärge pange tähele. Siit on hea edasi minna. Tegelikult see on hea, et seda mainisid sellepärast, et nad on mõlemad ju lillad. Jah. Lilla viitab kuplile, eks siis ülemistele tšakratele, ülemistele energiatele, mis tähendab seda, et need taimed toimivad mõlemad siia üles, eks siis meeltele. Noh, lilla värv, lillad sinised toonid on siin üleval. Ja noh, koolis me õppime ka seda, et tegelikult sul ei ole mingit raamatut vaja, et taim ise annab sulle märku, et kuhu teda kasutada. Ja Balderjan ja põdrakanep on mõlemalt hästi tugevalt siis seotud kogu selle mõtte maailma, närvisüsteemi. Ja mõlemad on tegelikult on väga head stressi maandajad taimed. Et näiteks põdrakanep sobib väga hästi sõike pingelanguste perioodil, et kui sul hakkab probleem tuleb, siis kui sa magad näiteks või kui puhkusele lähed või nädalavahetusel või siis kui pinge on läbi, et siis. Ja Balderjan on ju hästi tugevalt sõike rahustav ja ütleme vanarahva tarkusest juba sõike uinutav ja rahustav ja Kas põdrakanep ja Balderjan näevad siis välja sarnased või? Ei, nad ei ole üldse sarnased, aga nad mõlemal on lillakad toonid. Nad ei ole üldse sarnased. Okei, see mõtlesin, mille peale te siin naerata. Mina nägin põdrakanepit hästi palju see suvi. Ja igal pool oli küll hästi palju. Ja eriti, kui ma sõitsin nüüd sügisel veel, noh, nad ju hakkasid juba kevadel kasvama, aga sügisel nüüd oli hästi palju Setumaa oli täis seda. Ja siis Saaremaal oli hästi palju. Aga tead, millega see põdrakanepi vohamine veel on seotud, on ju see, et ta hakkab ju raiesnikel kasvama. Aha, et metsa on maha võetud. Seda, see on tõsi. Seda nimetatakse põdrakanepit, nimetatakse rahvakeeli tulililleks, mis tähendab seda, et tema on esimene taim, mis tuleb siis peale, kui ütleme raiesmiku maha põlend, metsa on maha põlend, siis hakkab see midagi kasvama, seda tuleb see tuhast, tuleb tulilill. Ja ta ongi see, et tõusen fööniks sinna tuhast, eks siis kui mind on maha põletatud, kõik tšauh tuli on üle käinud, et ma tunnengi, et ma olen täitsa nagu maatasa tehtud, et siis sa võtad selle põdrakanepi mingi kas tinktuuri või tee või midagi ja tõstad ennast siis uuesti seal tuhast ülesse. Põdrakanepil on see energia, et tegelikult see Balderjan on see, mis hästi rahustab ja põdrakanep on see, mis uuesti tõstab ülesse, siis tal on hästi tugev juure jõud ka. Ta on seotudki, ütleme, esivanemate mustrite ja mäluga ja kõige selle pagasi või selle pärandiga, esivanemate pärandiga ka. Aga kuidas sa tead, et kas taimel nüüd kasutada seda ülemist osa või juure osa? Ja see on ka jälle väga küsimus, et see on ka üks huvitav asi, et mille vaja tähelepanu pöörata. Et seal on, sa paned see taime enda peale ja ta jääb siis niimoodi, et juur on siis just nagu sinu päritolu, kus sa tuled juur ja allapoole siis. Et see on sinu juurtšakrastit, ütleme siit allapoole siis, kuni kandadeni see, kus sa tuled, kus sa pärit oled. Eks siis juur on kõik need mustrid ja see geneetika, kõik see, mis ma kaasa võtan oma siis esivanematelt ja suguvõsalt ja perelt ja kõik. Lehed jäävad siis, noh, tegelikult on seal veel vars on sel krooks, on see kundaliini energia, mis hoiab püsti meid. Lehed jäävad siia siis hingamisteede kohale ja õis jääb kõige, kui kõige arenenum taime osa jääb see ülesse meelte organitel, on seotud närvisüsteemiga. Eks siis sa vaatad, kus sul see probleem on. Kas ma tunnen midagi? Kus sa tunned teda näiteks, et kus ta sul avaldub? Tegelikult kõik meil tuleb läbi mõtlemise, et see, et keha sulle näitab seda probleemi, see on peegeldus. Eks siis sa näedki tegelikult keha pealt, mis sul viga on, et kus see põhjus on. Mitte see, et mis organ on, kus see põhjus on, mida see organ räägib. Ja näiteks, kui me räägime juurtes, siis juured on tegelikult väga huvitav ravi ja vahend sellepärast, et nad on sünergias seentega.
et kuna see mükoriisa, eks see seeneniidistik on juurte ümber ja no üldse on ju noh, räägitakse, mida räägita, aga on uuritud seda, et miks üldse kunagi see ahv hakkas arenema, on see, et nad hakkasid seeni sööma ja seen avab sulle ju hoopis teistsuguse maailma. Ja juurte ümber on ka ju see peen seeneniidistik, nad on oma vahel ju toit, no ütleme, et see seeneniidistik aitab siis lõhustada mineraalaineid ja taim saab läbi seeneniidistiku kätte need ja ta võtab siis sealt vastu suhkruid, juhkru selle juure seest, mis on oma vahel seotud. Mm-hmm. Ja kui sa sööd neid juuri, ehk siis kasutad neid kas siis teena või tõmmisena või tinktuurina, siis sa saad selle tegelikult selle seene teadlikkuse ka sealt kätte selle energia ja ta avab sulle palju sügavama maailma. Ehk siis sa lähedki sinna sügavale, sinna pimedasse juurte kobad seal ja tood sealt siis selle, noh, ütleme sealt oma siis sellest pärandist midagi siia üles poole, tõstad hinge ja tõstad teadusesse. Kuule, aga praegu ongi, kas sügisel sõbib praegu neid juuri hakata väga hästi sobib, et praegu ongi, et kui pealt ära läheb, et siis saab juuri hakata kaevama. See on tegelikult väga huvitav protsess, et mingi, et noh, kes taimi õpivad ka mingi hetk, noh, kui tunned kohe, et inime ütlevad, aga milline see juur siis on. Mina mäletan, mul oli see aastaid tagasi, kui mul äkki teki suvi selle juurte vastu, et ma hakkasin kaevama kui mingi arheoloog. Et kui sügavale see nõges siis läheb ja kuidas ta seal arutab ennast lahti ja kui sügavale siis ütleme see varemerohi või ükskõik mingi juur, mida sa leiad, et kuidas ta seal hargneb seal ja kuidas ta välja näeb ja kuidas ta siis mul üks aasta, kui see toimus see protsess, mul kasvasid kevadel isegi taimed niimoodi, et ma panin seemne maha, ütleme mulla sisse, ise läksin ära ja siis tulin tagasi ja vaatasin, et mis asi see mul kasvab, et ma ei saa aru, et mis mul lille võttis on ja mul oli suvi kõrvits kasvatanud juure pinna peale, juur oli kasvanud nagu ülesse maa peale. Ma mõtlesin, mis imelikud olendid nüüd mul seal potis on. Et ta tõi nagu selle juure nii nähtavale, et noh, et tegele sellega, vaata seda. Oo, kui põnev. Juured on põnevad, jah. Noh, mina kui aetnik, eks ole, siis ma ikka tean, et võililel on siukene otse juur ja nõgesel on siis tõesti, et nõgesel on juuksed. Mulegi ju kunagi vaadanud seda. Aga me jõudsime seente juurde ja me enne rääksime pisut seentest ka. Ja kärpse seenest, mis erutab ja võibolla meil jääb saade selle pärast eetrisse minemata. Me ei rääkinud üldse puravikest, aga kukke seenest. Ja, me rääksime kärpse seenest ja osa inimesi seda tarbib ja täiesti jään ära, nad ei sure, kes oksendab, aga kes kuivatab seeni ja siis sööb kuivatatud kärpse seen. No mis sealt nagu nüüd siis tuleb? Sa rääksid nii põnevalt sellest. Räägi palun uuesti. Ei tea, kas see jõuab kuskile see juurde. Jaa. Ja et see kärpse seen on ikka väga huvitav seen, et selle kohta on väga palju lugus ja ajalugu. Ta on tegelikult väga vanast ajast peale juba igasugustel seinamaalingutel ja igal pool olnud väga huvitav sümbol. Eks siis ta ongi, et see kübar on just nagu tähis taevas, on seotud ülailmaga ja see vars on siis siin meie keskilmas ja tema siis, ütleme, see kogu see juure osa jääb sinna maa alla. Ja tegelikult ega maa peal kasvabki seene sugu organ ainult, et eoslehed kübar all ja kõik muu, aga kärpse seent jah on ju kasutatud ja Eesti rahvaluulest me loeme ka, et ikkagi ta on väga tugev raviseene ja tänapäeval on tehtud ju teaduslik uuringuid ka nii Venemaal kui Ameerikas. Venemaal lausa kasutatakse toidulisandina, on tunnustatud toidulisandina, nii et ta oluliselt tõstab jõudlust ja sellist füüsise tugevust ja mis on nagu huvitav, et ta toimib ainult ajus. Eks siis ta korrastab kogu su füüsise läbi su mõttemaailma närvisüsteemi, hormonaalsüsteemi ja see tulemus on hästi fantastiline. Nii et noh, et ma ei ütle, et minge nüüd metsa kõik kärpse seent sööma, aga kärpse seene mikrodoseeringud on väga huvitavad asjad, et need ikkagi panevad maailma hoopis teistmoodi nägema. Kui selles on kuulasin huvitavad loengut,
mis te arvate, kes on Leni, kes on siis Venemaal? Tahtsin juba ära öelda. Ja ma juba kuulsin. Kes on Venemaal kõige tuntum kärbse seine sööja? Lenin. Ja Lenini nimi siis tagurpidi pidi tähendama prantsuskeeles mingisugusest kärbse seinest tehtud delikatest toitu. Minel. Nii et tegelikult ei ole see mingi tänapäeva teadmine, vaid see on väga huvitav, aga muidugi toorena ei tasu süüa seda. Nii et. Okay. Ja ega see vist päris lihtne ei olnud, et ma kujutasin ette, kui sa rääksid, et ah, et lähen, võtan korjan kärbse seeni, kuivatan ära, võtan väikse kuivanud tükikese ja krõbistan ära, et päris nii lihtsalt see ei käi. Ei ole, et seal on erinevad toimained siis sees, mis alguses on natuke toksilised, tekitavad sellist iiveldust ja oksendust võibolla. Aga kuivatamisel seal see ibuteen hape muutub mussinooliks, eks siis ta tahab saada kuivamist ja aega kindlasti ja noh, need legendid on tegelikult on aeg purustada, et ikkagi on mürgine, et on tundlike inimesi, et on tõesti inimesi, kes võtab selle kübara kätte ja ta juba midagi tunneb. Et kindlasti noh, ei tohiks teda niimoodi omal algatusel hakata noh, palju sööma, massiliselt sööma ja peab väga teadma, et kuidas, aga kui teada ja kui kasutada, siis võib imesi teha selle seenega. Aga kärbseeni on meil mitu, meil on ju ka roheline ja valge, mis on nagu surmavad, et kas need ka on kuidagi viisi manustatavad? No, tegelikult võid iga asjaga ennast ära tappa, kui sa manustad palju, aga jah, võite valge ja teised värvid ei ole nii ohutud. Neid küll võib kasutada sees suhtes, et noh, kes on ikka väga, väga kauaaegsed praktikud, aga nad on väga ohtlikud siis ka. Kõigi see toime on kordi tugevam, ta on, noh, ta on nagu ütleme, see kärbsesein on nagu rästik ja valge kärbsesein on nagu puamadu. Et ta toime on tunduvalt tugevam, aga sa võid ka surma saada sellega, noh, ilmselgelt on see ohtlik. Et seda ei tasu minna korjama. Okei, aga üldiselt seentest rääkida, siis see on ju teada vana lugu juba, eks ole, et seeni söödakse, nagu hallutsinatsioonide, siis mingite asjade saamiseks, et kas nad on siis lõpuks nagu ei, et nad ikkagi mõjuvad meie närvisüsteemile ja ajule ja rakkudele kõikidele ikkagi pärssivalt. Miks selle vastu nii väga võideldakse, et miks inimesed ei saa neid tarbida? Osa inimesi ju räägib, kuidas see ikkagi hetkeks avardab nende mõttemaailma, nad mõistavad asju paremini, jõuavad ise endas kuhugi, aga ja midagi hullu ei juhtugi. Selle pärast, et ühiskonnas ei saa teadlikkust nii kõrgele tõsta, siis meil ei jää ju neid inimesi, kes elavad süsteemis ja elavad raamides ja meil on ju ühiskonnas on seda vaja, et keegi väga raamidest välja ei läheks, sest noh, seen on see, mis teeb sulle palju asju nii selgeks, et sa lihtsalt suhtudki maailma teistmoodi, sa näed seda teistmoodi, sa näed väga sügavale ise enda sisse, sa näed, sa võid suhelda teispoolsusega, sa võid omandada röntgen nägemise, sa võid aru saada sellistest asjadest, mille sa üldse vahe, noh, üldse nagu sa ei mõelnudki selle peale oma eluse. See on pisut ohtlik ühiskonnas, et mida rohkem on teadlik inimesi, seda ohtlikum on ju... Ta olgu pigem kõik lambad. Muidugi, et palju kergem on niimoodi korraldada. Ja noh, ma usun, et ega noh, meil on ju päris palju inimesi ikkagi, kes on seenemaailmas käinud ja kursis, et seen on üsna ohutu, et seen on ohutum kui taimed näiteks. Et on väga tugevaid taimi, mis samamoodi avardavad seda maailma, aga seal nad on palju äkilisemad, nad on palju intensiivsemad. Seen toimib läbi aju ja ta üldiselt ei puutu teisi organeid, eks siis seal ei ole järelnähtusi, seal ei ole nii-öelda siis nagu joovet või pohmakat. Aga ajule ta mingid
kahjustusi ei või tekitada nagu ei, no, püsivalt. Ei, sa sööd selle valge kärbse seene ära, et ei, siis on nagu kõik korras. Jah, ei, seda kindlasti, ei sellest ma ei räägi. Ma räägin nendest teistest seentest, et korraldatakse neid seene rituaale, et sa ütled, et toimub see avanemine, aga ta ei jäta sinna ikkagi, ta ei jäta, ta nagu hääbub jätab, jätab märgi kindlasti, jätab märgi. Sa enam ei saht suhtu sellesse maailmasse endiselt. Aha, kindlasti jätab märgi, okay. Et sa ei ole enam endi Et see mõju inimene. On ka hiljem siis See mõju jääbki, et kui sa tegelikult öeldakse, et sul piisab ühes korras, sul ei ole, seen ei ole narkootiline aine, eks siis sul ei ole tegelikult vajadust rohkem, sellepärast, et sa juba oled mõistnud. Ja kui sul ei ole rohkem küsimusi, näiteks, no miks minnakse seenemaailma, sellepärast, et küsitakse küsimusi, sul on mingid küsimused, mille sa ei leia vastusta. Ja kui sul neid väga ei ole, et sul enam vähem on selgas tegeled mingite muude praktikatega, alates seal, ma ei tea, tantrast kuni kui lõpetades nõel ravin, ma ei tea milleni, kui joogani on ju välja. Et sul ei ole küsimusi, sul on lahendatud, aga see avanemine või see avardumine teeb sulle selgeks palju, palju muudki veel. Siis sul rohkem pole vaja, sul ei teki tahtmis selle järgi. Ta ei ole narkootilise toimuda ühe Just, et sul ei teki jälle, et ma nüüd uuesti ja uuesti, kõik asjad on selged, ja. Rahu on maa peal. Et ainuke, kui sul tekib küsimus, et siis sa võid pöörduda sinna. Ja tegelikult on ju teada, et väga paljud maailma sedöövrid ja tipteosed on just seente abil ilmunud ja tekkinud. Ja ei ole ju niimoodi, tähendab, no ma olen ikka alati mõelnud, et ei ole ju niimoodi, et kuidas siis maailm muutub? Maailm muutub läbi selle, et meil on siis tipud, meil on inimesed, kes loovad midagi, mis on vaimustav ja mis jääb aegadeks, aastateks. Aga ei ole niimoodi, et see inimene tõuseb hommiku üles, joob kohvi ja siis hakkab mingit šedöövrit kirjutama. Et ta mingis seisundis. Ta mingis... Aga nad tavaliselt räägivad, et see kanaliseerub seal kuskil no just, aga nad on mingis seisundis, kas nad on siis vaimselt mingis seisundis, on nad hästi tugevas mingisuguses stressiseisundis näiteks, siis ka ju inimene loob, et tal on, noh, ütleme, Juhal Liivi võtame näiteks, on ju, ongi tugev depressioon. Või siis ta on mingisugust muud sellist huvitavat ainega kokku puuda, mis iganes olla võib. Aga ei ole niimoodi, et lihtsalt hommikkork on üles ja nii ala juttu jätkuks hakkan midagi tegema. Et nii ta ei tule. Et ta tuleb ikkagi kuskilt inimele praamist välja ja ta avastab midagi täiesti uut. Tõmbab mingisuguse signaali, antennid viskab välja, tõmbab signaali alla ja toob selle siis nagu ilmavalgele. Ja jällegi, miks me ei räägi sellest, miks keegi ei julge suud paatada selles osas, see on tabu teema, et jällegi me jõuame sinna, et siis me oleksime kõik võibolla väga andekad ja loovad. Kui me ja aga kellele nii palju me ei jõuaks ära tarbida seda kunsti kõike ka, et siis on välja valitud lihtsalt. Ja. Okei, aga sa oled maininud ka, kuna see korona meil on praegu see põhiteema, et korona taim on koi rohi. Rohi, jah. Mis mõttes, mida see nüüd tähendab? See kunksmoori taim, millest ta kapten või kellest ta kapten trummile oma pajas siis keetis seda teed ja see vaene trummike muud kui tammus ümber saare mitu ringi ja kuidagi nagu ära minna ei saanud selle kunksmoori juures. Et pani ta sinna nõja ringi sisse, et koi rohi on jaa. Noh, kui me räägime, et me rahva... Traditsioonides teatakse teda kui sellest head kõhutaime, et ta paneb kõhu korda. Ta on hästi mõru, ta on hästi kibe, korrastab seedimist, on parasiidi vastane taime. Aga temast on tehtud ka väga huvitavaid jooke. Ja mida on siis kasutatud näiteks loome inimesed selle jaoks, et oma muusaga kontakti saada. Eek siis koi rohi on selline taim, mis aitab minna hästi sügavale. Et ta no, paljud sellised teistmoodi tugevate toimainetega ained on need, mis muudavad ajamõõdet. Eek siis ta teeb sulle... selle aja hetke just nagu aeglasemaks või vastuvõetavamaks olla. Noh, paljud sellised tugeva toimelised ained muudavad aja, kas teevad aja hästi lühikeseks või teevad aja ühiku hästi pikaks. Eks siis see aeg on siin meie maailmas. Et meie võtame aega lineaarselt ja kõik on siin meil lineaarne. Aga tegelikult seda aega ei ole.
et see on meil on vaja, et selles materiaalses maailmas elada seda aega. Ja kui seda aja ühikut natuke nagu muuta, siis sa märkad palju rohkem selles ühes hetkes. Eks siis ta tegelikult aitab väga sügavale minna poole jalaga sinna teise dimensiooni ja sul tekivad hoopis teissugused ideed ja mõtted. Ta on väga hea selline loominguline taim, mis avardab siukest mõtet ja teeb teadlikumaks ja kutsub siis esile. Noh, ma üldse olen palju rääkinud hõbetaimedest, et hõbetaimed üldse salvei näiteks üheksa vägine, mis on hõbedase helgiga, see sama koirohi, puju. Nad on kõik sellised, noh, kui me siin võitleme kõvasti kanepi vastu, siis ega need põhimõtteliselt me võiks nende vastu ka siis võidelda. Et nad teatud olekus tarbituna võivad siis kutsuda esile samasuguseid ilminguid nagu kanepi tarbimisel. Mitte samasuguseid, aga ütleme siis analoogseid, eks siis sul muutub see, ütleme, see maailma taju teissuguseks. No see pead siis väga palju neid tarbima või kuidas? Ei, asi ei ole üldse koguses. Asi on jälle selles, et kuidas sa seda vastu võtad, et kui tundlik sa oled. Et kõik inimesed, noh, ei saagi taimedest aru ja ei olegi vaja, et meil ei ole, noh, osad on kivi inimesed, on looma inimesed, on siin igasugused muid praktikaid. Aga kui sa võtad vastu neid peenenergiat ja saad aru nendest, mõistad neid, et mida rohkem sa praktiseerid, sa tundlikumaks sa muutuda. Ja siis see taim avaneb sulle hoopis teissugusel moele. Eks siis sa tegelikult ikka lähened läbi enda, et sa teed endal mingisuguse luku lahti, siin mingi süsteemi lahti ja siis sa mõistad ise enda sees neid protsesse teistmoodi. Eks siis taimed ongi nagu võtmed. Nad avavad sul mingisuguseid protsesse ja sa saad tegelikult, millest sa aru saad ise endast seda aru. Nad peegeldavad sulle sind ennast. Ja kellel on vaja selliseid tugevamaid aineid, kellele piisab nõrgematest, on hästi erinevalt tundlikud inimesi. Sa jood ikkagi, kas teda teena või tinktuurina või mikstuurina või kuidas see käib? Sa võid näiteks lilleveena ka kasutada. Mulle siin kaasas need koirohi. See on koirohi või? See on koirohi, jah. Nii, ja kuidas sa kasutad seda? Ma kaasa ei unustanud võtta. On see, mis mul autos oli käe ulatuses, kõik mu unustasin maha. Tõesõnaga, pihustad siia enda kohale seda. See on nüüd hüdrosool. Nii. Nii ja siis sa natukene ootad, see molekul läheb lahti, sa tunned võibolla mingit lõhna, võibolla ei tunne mitte midagi, tegelikult ei pea tundma. Et natuke vahe, kas on destilaat või hüdrosool. Teeks ka selle protseduuri läbi, muidu sa räägid. Ja ta toimib su välja sees. Ta toimib su välja sees, eks kui me paneks praegu... Ma juba tunnen tegelikult, mina tunnen lõhna. Ja kui me paneks teid praegu auraparaadi alla, et mul on kodus olemas, et siis me näeks hoopis teist pilti, mis oli enne. Eks siis see taim jõuab sulle välja sisse sinna, kus ta tahab minna. Ja ta avab sul siis selle sensitiivsuse või tundlikkuse. Selles suhtes on jah. Nii mõnus muidu ka nagu, kui jagad. Teda võib ka kasutada ja lihtsalt näoveena näiteks. Mina kasutan teda lihtsalt näoveena ka. Aga see on jälle, noh, et mida sa siis taotled, et mida sa tahad tema käest. Värvigi see auk alati teist värvi, siis ma näen, kust august teda tuleb. Aga just see, et sa pritsid kohale ja siis ta niimoodi kohale. Ja siis ta langeb sulle alla nagu võlu vihm on ju. Ja siis hakkad endale näkku, muidugi toitulõtu. Mulle nii koirohu lõhtmeid. Tal on tegelikult hästi tugevad eeterlikud õlid sees ja ma teen koirohust ühte teist rohtu ka, kus ma siis tinktuuri hüdrosoolin, eks siis sealt see koirohi muutub hoopis makusaks, tal on tegelikult hästi tugevad sellised makusad ained ka sees. Ja seda võetakse tõesti niimoodi tilgake keele peale, et siis see on ka, ütleme, teiste rännakute ajal näiteks, et hüdrosoolid, kas siis meelekohtadele tilgakestena keele alla on, mis on nagu seente juures veel, ma unustasin enne öelda, et mida kärbse seen näiteks väga armastab, ta armastab rütmi. Ta tahab saada kõrvale mingisugust heli ja sellepärast kärbse seene selliseid rännakuid võib teha väga hästi trummi või mingisuguse rütmipilliga.
ja noh, temal on ju see toime, et ta nagu hästi paneb seda laulda ja tantsida, et ta on hästi selline musikaalne ja selline loominguline seen. Mm. Et seened üldse nagu toovad sinu sees seda muusikat ja sellist rütmi ja tantsu välja, et isegi need inimesed, kes muidu ei taha suud lahti teha ja tantsida, et hakkavad jalad liikuma, nii et ta on hästi selline ja huvitav. Aga kuidas see koirõhi oli seotud nüüd selle korona teemaga, ma ei saa ikkagi aru, et miks see sinna oli tõmmatud paraleel? Selle pärast, et kibedad taimed, et ma olen selle korona, ütleme, viiruste puhul rääkinud koirõhus selle pärast, et kui teed temast ikkagi tee või tõmmised, on hästi mõru. Ja on nüüd, ütleme, kolme sorti sellised immuunsüsteemi mõjutajaid. Ühed on siis... ütleme, kui me taimedest üle üldse räägime ja kuidas nad immuunsüsteemile toimivad, et on siis adaptogeenid, ehk siis need, mis annavad midagi juurde, ehk siis mis tõstavad võimekust. Noh, näiteks võtame kuldjuur, võtame seal pargitatar, võtame seal, noh, need adaptogeen on erinevaid, võtame näiteks sidrunväändiku. Et nad on need, mis annavad midagi juurde, ehk siis nad tõstavad võimekust, immuunsüsteemi võimekust. Siis teine sort on see, mis immuunsüsteemile toimivad niimoodi, et nad on just nagu oht. Ehk siis need on nüüd sellised mõrudad, kibedad taimed ja seened näiteks. Et immuunsüsteem on kohe ärevil, ta kohe hakkab otsima, kes see sissetungi on. Kes mulle nüüd organismi tuli, et mõru on kohe ju see, mis nagu äratab üles, et ta on kibe, mõru. Ja immuunsüsteem kahe energast hakkab kohe otsima, immuunsüsteemi sõdurid hakkavad kohe otsima, oh, kes see vaellane on, keegi tuli õue peale, kes see on, aga tegelikult ei ole vaellane, tegelikult on sõber. Ja siis nad rahunevad maha, ehk siis see on nagu koera haukumine, et kogu aeg immuunsüsteem on ergas, ta on ise tõstab oma võimekust ja ta on kogu aeg valvel. Ehk siis kui nüüd viirus tuleb, siis ta tunneb ta paremini ära selle viiruse. Aga siis seda koirohtud peaks võtma nagu profilaktikas korras või? No kui on oht lähedal, et sul on, see on see sama efekt, et kui sul on koer ja see kogu aeg iga öö augub, et see esimene nädal lähed vaatama. Aga teine nädal see enam ei viitsi, mõte, et vajad ropid kõrra, mõte, et las augub, et ma ei viitsi enam minna. Ja täpselt see on nende viiruste puhul ka, et ei ole mõtet kogu aeg tervele inimesele keppi anda kätte või santi mängima teda panna. Et kui ta on terve inimene, siis ta ongi terve. Aga kui sa tunned, et sa oled nõrk näiteks või oht on lähedal või peres juba tulevad nuuskavad, et siis sa võiks võtta selle, mis tõstab nagu sinu valmisolekut ka, et selle koera võiks endale siis sisse panna haukuma, et ta vaatab. Seened toimivad täpselt samamoodi, see chaga toimib täpselt samamoodi ja ütleme puuseened, seal mustpässik, noh, ongi chaga, eks ole, aga kärbseseene teised ka, et nad on just nagu sellised valvurid, mis hoiavad valsana. Ja kolmas sort siis teeme selliseid organismi mõjutajad on need taimed, mis uhavad organismi puhtaks. Et sul on midagi näiteks organismis soolestikus või seal eritusorganites või kuskil hormonaalsüsteemis on midagi mäda ja nüüd sa põhimõtteliselt või puhastad lümfisüsteemi on ju ja sul on vaja hästi palju läbi lasta seda vett taimsete toimeainetega, mis puhastavad seespoolt sind puhtaks. Et tegelikult oleks hea teada, et mis mul vaja on, et millis sorti siis ma pean võtma seda taimset abilist endale. See on pisut keeruline, see on ju nagu eraldi teadus. Kuidas ma... Aga kuidas ma tean? Jah, kuidas ma tean? Kui meil midagi pole, siis me ei peagi midagi võtma järelikult. Kui sa tunned ennast hästi, no mis on siis tervise selline... Noh, millest sa aru saad, et sa terve oled? Ükski inimene tegelikult, kui nüüd... Noh, kui nüüd hakkate inimest uurima, siis mitte ühtegi sellist inimest kindlasti ei ole maailmas, kes on nii terve, et tal mitte midagi äda ei ole. Muidu ta poleks üldse sündidaks ammu ingel taevas juba. Ta ikkagi sünnib siia maailma midagi siin parandama enda siis selles mingisuguses karmas või selles olus mingit ülesannet lahendama. Ja kui me nüüd hakkame nagu sibulat koorima, siis me võimegi jääda seda koorima. Aga seal on see... See tunnetus, et kui ma tunnen, et mul on hea olla, ma olen õnnelik, ma olen armastuses,
et noh, mis ma siis siin tervendan ennast, ei ole mõtet praegu surkida, las ma siis olen, teen muid ülesandeid, lahendan. Mm-hmm. Aga kui ma tunnen, et mul midagi häda või et oht on lähedal, siis ma võtan siis need abilised. Näiteks tunnen, et noh, raske on kõhus või näiteks, et ei seeda süsteemi tööta või eritusorganid ei tööta, siis ma puhastan on ju. Või lümfid näiteks on turuses, kunagi vaatasin te Galileo saadet, mõtlesin. Ma lihtsalt oigasin ja lõin niimoodi kahte kätt kokku ja mõtlesin, ma ei tea, kus ma jooksen nüüd selle asjaga. Et seal tehti siis sihuke asi, et ühel inimesel oli probleem sellega, et ta kokku aeg higistas. Et tal olid kaenlalused kogu aeg märjad, tütarlapsi julged kuskile minna, et no kogu aeg on kaenlalused märjad. Ja siis tuli see arstide konsiilium kokku ja siis mõtlesin üks hea asja välja, et lõikaks need lümfid üldse ära sealt. Et noh, et siis noh, ei tilgu midagi sinna kaenla alla. Tüluk oli pärast nii õnnelik, et ei tulegi, ei kistagi. Galileo saates. Mis on? See on ju kohutav lümfid. Mis on lihtsalt kohutav? No, teised inimesed vaata, kui tore, et läheks endal ka ära lõigata. Et seal ongi see, et noh, kui sul lümfi ikkagi midagi koguneb, et sa pead hakkama lümfides elavad väga targad rakud. Seal elavad väga targad rakud, kes siis oskavad viia neid võõraid rakke välja, mida meil vaja ei ole. Ja tavaliselt need viiaksegi sinna lümfidesse ja seal on siis konsiilium meil, kes siis vaatab, kuidas need siis välja saaks transportida. Ja selle jaoks, kui sa tunned, et seal ongi turses need, siis tulebki hakata puhastama siis taimedega seda lümfisüsteemi, soojendama, saunas käima. Ütlen, kui inimene käis iga õhtu saunas, siis see olisikin mingid haigusi. Jah, sa ma vaatasin, et sa kirjutasid kuskil, et iga õhtu kas kuumas vannis või soojas vannis, eks ole? Sul ei ole vaja. Saunas. Sa viid välja kõik, mis sul vaja ei ole. See puhastab juba lümfe. Muidugi. Et see on kindlasti üks asi ja kuna meil on ju kogu aeg, ütleme, talvine aeg on see, et no miks lõunamaades ei ole selliseid haigu, seal on ainult konditsioneeriga seotud külmed, ütleme sellised no hingamisteed haigused. Et lihtsalt seal sa igistad kogu aeg ju ja sul ei jää mitte mingid jääkaineid organismi, aga meie kliimas on see, et talvel oled sa kogu aeg jalad ristis ja siit käed ristis ja eestlase põhine hoiak on see ja õlad on ka veel siin niimoodi kuskil. Et sa oled täiesti krampis ja tardunud ja sul ei liigu mitte midagi, energia ei liigu, lümfisüsteem ei liigu, vereringe ei liigu, varbad külmetavad, näpud külmetavad, energia ei liigu lihtsalt. Ja siis tekivadki need blokeerikud, seisakud, et alati igasugune siis selline ka vaimne muutus elus või šokk tekitab ju blokeeringu. Ja kui sa liikuma ei saa seda energiat, siis ta hakkab kogub ja siis tekib sinna mingisugune kogum, kas on see kasvaja või on mingisugune muu selline kogum, mida siis meil tänapäeval hakatakse välja lõikama. Ehk siis lümfisüsteemide puhastamine. Ja üleüldse nagu kogu org soolestiku puhastame täpselt samamoodi, et soolestiku ju ka kipub seisma jääma ja kogunema, kui liigu piisavalt ja kui sa oled näiteks istuval tööl ja ei joo piisavalt, noh, ma ei ole ka selle poolda ja et sa pead jooma nii palju, et seal üldse kurgust alla ei lähe, aga seal on ikkagi mingi probleem taga, kui sa ei taha juua. Et siis peab ikkagi vaatama seda, et miks sa ei taha juua. Näebki sa, et kassid ka ei taha juua. Jah. Võib-olla sa oled kass, võib-olla sa oled seen hoopis. Oot, see oli tore lõpetus. Miks siis toimus Venemaal üksik kui seene juurde huvitav asi, et miks siis nagu üldse Venema revolutsioon toimus, sest inimesed muutusid seenteks, üks juba teoria on. Tahtsid maailma muuta. Nii põnev on rääkida ja meie aeg hakkab otsa saama. Sa korraldad ka kursuseid, erinevaid loenguid. Kui nüüd kellegil tekis huvi, siis kuidas siis ühenduda ja kuhu tulla? Ja et siis vaadata herbaatika.com või siis tervisekodu.ee, et seal on linkid, et meil on tõesti oma kool, kus me siis kahe aasta jooksul muudame inimeste mõtte maailma. Ma ikka ütlen, et kui kahe aastaga juba inimesel on tunne, et ta on juba väravas, et siis on hea töö tehtud, sest tegelikult tuleb kõik see ümber kumutada, mis koolis on õpitud. Kõik see asi ja tuleb välja otsast peale hakata selle taimetarkusega. Et kui kahe aasta jooksul inimesed saad aru, et noh nüüd, et siis ongi tegelikult on taimede õppine iseseisve protsess, et siis nad võivad hakata iseseisvalt juba harutama seda taimemaailma. Aga sa lühikesi kursusi ka teed, sest vaata, kõik võibolla ei viitsi ju käia kahte aastat. No koolitused on ikka, et
Et nii palju kui ma jõuan ikka üle Eesti rändan igal pool. No, ma tahtsingi just küsida, et sa käid nagu ja. Ikkagi üle Eesti. Ja. Mul on auto, kui tema autot näeks, mul on pagasnik elu täis, et mul on seal kõike. Nii et ainult taimekaart ei olnud täna kaasa võtta. et ma põhimõtteliselt elan auto, see sõidan hästi palju ja mulle väga meeldib inimesi inspireerida selles osas, et nad tõesti hakkavad nina maas käima vaatama, et kes seal kasvab ja kuidas ta mind kõnetab. Et see ongi kõige lahedam, et kui inimesel läheb siuke, et vaat sa näed, kui inimesel hing on lahti, sa näed ju silma järgi, et silmad lähevad särama. Et inimesel, kellel on hing kinni, süda ei ole avatud ja seal on silmad siuksed tuhmid. Aga inimesel, kui ta silmad säravad, et see näha kohe ja vahest sa näed seda sekundiga, seda muutust. Vaatas sulle siukse tuhmi näha kotsa ja siis äkki nagu läks midagi, mingi kelluke või tuluke läks põlema, silm läks särama. Aitäh sulle, Irja Karjus. Aitäh teile ka. Väga põnev oli. Aitäh. Aitäh teile ka vaatajad ja meie kohtume teiega juba järgmisel neljapäeval. Tšau! Puuduta mind oma tulise pahal.